Oh, Vailima, it makes you just want some more. 100% ele tofu, taste of Samoa. Faiau Vailima fika, Samoa's favorite beer. Faiau Vailima fika, oh ai le fia fia. Vailima, it makes you just want some more. 100% ele tofu, taste of Samoa. Faiau Vailima fika, Vailima, the taste of Samoa. Faatalofa atu foi i le aufaigaluega totofi a le Atua, au aiga Sa Levi, latou lea o lo o latou faia lo latou tiute tausi, aua le tatalo, nofo tatalo, ia mo se manuia o si o tatou atunuu mo a taeao. Ia, talofa atu na nei vaega o le taeao, Seni. Ia, tatou fai faatalofa ma le tatou company. Ia, manatu gafa aemaise foi ia o le Sainoke la lafo atu le avanoa ia i tulaga masani lea o le a see atu ai le tatou polokalame ia faafofoga foi le atunuu ia i lenei foi taeao o le Aso Faraile. Ia, faafetai Cash, ia, talofa atu foi i le tele o na ua faatulima atu le uso i au gafa i lenei taeao, fai ma sui aemaise o le sui o le matou kamupani nei Samoa Breweries i lenei taeao i tatou polokalame masani. Faataua lau malu taeao ia faapea ona lagolagoina e le lau kamupani o Samoa Breweries ma le Vailima i Vaitele. Ia, ou te iloa Cash, ou te iloa la tatou alu muamua i tatou fesili i lenei taeao, a. Manaia. Ona faagasolo ai lea o tatou polokalame, ia e taatia atu i le atunuu e tali mai a tatou fesili. Ia, ae tuu atu i lau susuga, ia po o le a le tatou auala e faaaoga e tali mai ai tatou fesili, pe faaaoga le Facebook ia po o le tatou text line. Ia, o le taimi nei o lo o faaaoga le tatou Facebook. E mafai ona e message mai, ia pe te comment mai foi i le tatou live o lo o faagasolo lenei taeao, ia i tali o le o tatou fesili o le a tuuina atu e le uso ia Noke. Ia, faafetai. Ia, ou te iloa la tatou alu i tatou fesili i lenei taeao. Ia, o le tatou fesili muamua, o le la toe alu tatou fesili i luga o le tatou Power 8. Ia, o le tatou fesili muamua, tau mai po o le a le flavor o le tatou Power 8 le lanumoana. Tau mai po o le a le flavor. Ia, te comment mai la i luga o le tatou Facebook Live na ia tatou Talofa Samoa. Ia, tau mai po o le a le flavor o le tatou Power 8 le lanumoana. Ia, o le tatou fesili lona lua, ia o luga o le tatou faguinu. Tau mai po o le a le flavor o le tatou faguinu le lanu mumu. Ia, ou te iloa tatou fesili na e lua nei taeao Cash. Ia, lena ua faafofoga le atunuu. Ia, manatua ia o le comment lava e muamua mai. Ia, sao atoatoa ia o le a faapea o le a foi e maimoa ia i laua o lo o faapea ona i le tatou polokalame ia i le tatou live o ai o le a faapea ona sao atoatoa mai ia tali o lenei taeao ia ona faapea lea ona faaosootai atu foi lea ia i tulaga masani o tatou fesili ma tali ia mai le tatou kamupani o le Vailima. Ia, faaauau pea le tatou polokalame i vaega pei ona i ai foi lenei taeao ma le faaaloalo Noke aemaise Ugafa. Ia, manatu o lena ua maea ona folasia foi e le uso ia Inoke ia tulaga o tatou fesili i le tulaga pei ona i ai foi le tatou polokalame masani ma tatou ponesi o lenei foi siui o lenei vaiaso. Ia, ae i ai le manatu, ia, o vaega lava e ao ona oo i ai se faamatalaga, ia, ma se ma faasoa foi i lenei vaega o le taeao, ia, o le toe faapupula atili lea o le tulaga pei ona i ai ia le tatou tusina sa tufatufa atu i lenei vaiaso. Ia, e le e sui foi o le tatou company o lo o latou managing le tatou area taitasi. Na o lo o i ai tatou tusi na sa matou tufatufaina atu ia ona o tulaga pei ona i ai foi nai suiga laiti o tau o tatou oloa. Talitonu foi la na ua silafia uma le toatele o le mamalu o si o tatou atunuu. Ia seivagana ai latou e le i taulimaina latou tusi, ia ou te manatu se taimi o le aso lenei e faamaea ai ona tufatufaina tatou tusi lea, ae le i oo i le aso e tatau ona ifeti ai le tatou ia suiga laiti o tatou tau pei ona i ai ia le tatou tusi ua taulima atu ona o tulaga pei ona i ai foi lenei vaitau ma tulaga o le silafia foi e le mamalu o si o tatou atunuu ia le faigata o le soifuaga ma le taugata lea ua i ai i lenei vaitau. Ua le o toe nofonofo lelei ia ni vaega taitasi o o lo o faapena ona tau atiae ai le tele o tatou pisinisi. ia mo se lumanai manuia o si o tatou atunuu. Ia le gata i lea, o tele o kamupani tetele mai atunuu mamao, ia ua tatou matau foi le tulaga o feaveaiga o tatou oloa i luga o le vasa ma tulaga pei ona masani ai. Ia o le ala lena o le mafuaaga o lea faamoemoe a lau kamupani. Ia a o le vaiaso fou o lea e fuafua e amatalia ai le vaega lea. E le o le tulaga lea o lea matou te taumafai ai ina ia faasoosoo lelei tatou tusi i paaga uma a lau kamupani i lenei vaiaso, ia aua lo latou silafia i tulaga i suiga e tau ona sui ai tau o tatou oloa, ia mo le agai i luma, ia ma le amatalia ai foi o le masina fou i le aso a taeao ma le vaiaso fou. Tulaga na ia e tusa ai foi ma le tulaga o taumafai atu ai tatou tusi. Ae le i alu loa se faamatalaga, faatalofa atu i lenei taeao i le matou kamupani, i le susu o le susuga i le Tamaitai Pule ia Mulipola, ia ae le gata foi i lea, ia o le tamaitai ia pule o le vaega a le HR, ia le tamaitai ia Muliagatele Line, ia ma le latou team. Ia faapea foi ia le fetalaiga ia Moefauo Julius, ia po o susuga foi lea le alii pule o le vaega a le finance, ia ma le latou team, ia ma le tamaitai ia Leilua, ia le vaega a le supplier, vaega malosi, ia o lo o faapena ona gafa ma le supply ina o tatou faleoloa taitasi, ina ia faapena ona tofutofusia uma ma faamalieina uma tatou faiga faatau i le taimi e aumai ai lau oka ma le taimi e tau ona toe oo atu ai. Faatalofa atu la tatou polokalama i lenei vaega o le taeao, ia ma nai security, ia o latou lea o lo o malupuipuia ai ia le au agai atu totonu ma le agai mai fafo, ia ma i latou foi o lo o faapena ona puipuia Tulafono a lau kamupani, ia ina ia malupuipuia tatou kamupani i le nofoaga o lo o matou galulue ai ma tautua ai si o tatou atunuu i lenei vaitau. O tulaga la na e ao ona ma fia talatalanoa i lenei vaega o le taeao Seleni, mo le silafia e le mamalu o si o tatou atunuu leaga ua i ai mea ua tutupu. O le aso Gafua lea sa amata faagasolo ai ona tufatufaina tatou tusi, ia e le aafia uma ia tatou paaga i se faamatalaga. A o le uiga o le faamatalaga ona e i ai nai isi foi paaga, ia, latou ua i ai foi o latou naunautaiga foi na le o lea na avatu le tusi o la ua aloaia atu ai ma le aso e tatau ona effect ai le tatou siitaga. Ia a ua effect, ua faatino le siitaga, ia le le oo le taimi e ia nai suiga ia e le i oo le taimi e tatau ona faatino ai. Ia lea matou te tatalo atu ai lava ma le agaga maualalo o tatou galulue faatasi. E mama ai le tatou avega, ia o lea ua matou pasi mai ma oe. Sala o le aso Gafua agai i le vaiaso, Aso Faraile o le vaiaso fou, ia e mausali ai o le ua i luga uma tatou tau tulaga faapena. Ia a ua maua mai lipoti mai nisi o tatou faleoloa, ia ona ua i ai suiga laiti o latou tau e le i oo i le taimi e tatau ona faatino ai ma amatalia ai le tatou faamoemoe lea. Ia e tatalo atu ai lava ma le agaga maualalo, ia faamolemole e toe sui ifo i tua laitiiti lava lau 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 kia i le tasi, tatou tolotolo malie atu ai. Ia ou te iloa faatoa maua lelei lava le fa i le aso Gafua, ia sa ua flow foi ma le alu o le sa latou ia, ia ma faapena lea ona faifaimalie atu ai lea o le tatou faigamalaga mo lenei foi tausaga. Ia, o vaega na pei ona faaino e le tatou kamupani o le Vailima nisi o fuafuaga alualu i luma. Ia, pei ona i ai ia fuafuaga na ia o fesuiaiga o tau o tatou oloa. Ia, pei ona faafofoga le atunuu i le uso ia augafa. E sina vaega fe faaopoopo i ai ia tatou vaega pei ona talanoaina i lenei taeao, Noke. Ia, faafetai Cash, ia, te lana na ua tele ina malamalama uma le faasoa le uso i aoga fai nei taeao e uiga i le tatou tusi lena ua tufatufaina atu. E ala i le siitaga fou o le tatou faguinu. Ia, ae le o le tatou faguinu uma foi. Ia, ma e le o se siitaga lapoa foi se tamai mea lena e alu i luma. Ia, o le o tufatufaina atu le tatou tusi lea, ia, sa tele lava nai tatou paaga o lo o tuusilisili ia po o aafia ai le tatou pia, le tatou vailima i le tatou siitaga lea. Ia, mo le faamanino ma le faamalamalamaga o lea tulaga, ia, e le o aafia ai le tatou pia i le tatou siitaga fou le ua alu. Ia, na o le tatou faguinu lava lena o lo o faapea ona aafia i le tatou siitaga. Ia, pei ona saunoa le uso i aoga fai, ia, ua tele lava ia nai taugata ia tatou, ua i ai nai siitaga i tatou oloa o lo o auina mai fafo. Ia, tatou tiute ia ma tiuteina i tua o tatou, ia, pei o le tulaga lena ua tilotilo ai foi ia le matou pulega ia aemaise le kamupani. Ia, pe sao le saunoaga a le uso ia Augafa i le polokalame ua tea. Ia, sina tālā ma outou, ia sina tālā foi se matou taga. Ia, aua lava le taumafaiga o se matou nei foi taumafai atu a le matou kamupani. Ia, aua lava le tufatufaina atu o le tatou faguinu ia ma le tatou pia i lenei vaitau. Oh, Vailima, it makes you just want some more. 100% le tofu, taste of Samoa. Vai au Vailima fika, Samoa's favorite beer. Vai au Vailima fika, oh ai le fiafia. Vailima, it makes you just want some more. 100% le tofu, taste of Samoa. Vai au Vailima fika, Vailima, the taste of Samoa.